Yeah, yuh know a Ronel the Realest, yuh see mi? Yuh know a tune in to Ronel the Realest TV, yuh see mi? Yeah, inna di street, yuh see mi? Yuh know wah, mi people dem a watch mi video dem a long time, dem nuh see mi shoot. Yeah, inna di street today, yuh see mi? Five Star TV, live, yuh done know. I shot a video inna a question and answer video. Somebody answer di question dem and get dem correct, yuh done know. Phone card and thing. Yuh see mi, DJ and live, yuh know, 'cause yuh know di thing, but yuh see mi. Alright, yeah. We a go go and walk round right now. See if we can get no people, yuh see mi, fi answer di question. Yuh know di thing, forward. Ignorance serious. Yeah, yuh know, a Ronel the Realest, I represent Ronel the Realest TV. Yeah, we deh yah with Kenroy. Kenroy, if 500 $1, 500, 500 $2, how much? $10,000. Okay. $10,000, yuh seh? Yeah. Try again. 500 $2. 500 $2. Yeah. 500. Five, yeah, wait. One more time. 500 $1, how much? $500. 500 $2, how much? $2,000. Got him! Got him! Try, him try, him a try. Ask him one more time, alright. 500 $1, $500. Listen, 500 $2, how much? I get what out? 1,500 out of 200. Him go close, yuh know, him go close, but yuh get it wrong, yuh see mi? Alright. $1,000. $1,000. Yeah, 500 $2. Okay. Yeah, no. Just say, oh, 500 $1, $500. Yeah. 500 $2. Oh, $1,000, man. Yeah, yeah. 100%. Alright, bro. Yeah, people, when mi buck up on so far, I see dem camera shy, yuh see mi? So I go just go and search and see if we can get some more person and see if dem can answer dem, ask dem di question, yuh see mi, and mek dem answer. Weh we a go now? Forward we go. Alright, yuh know, we deh yah with Huntsman. Huntsman. Huntsman, rat poison man. Huntsman, rat poison man, yuh see mi? Yeah. If 500 $1, yuh see mi? $500. How much? 500 $2. If 500 $1 and $500. 500 $2. 500 $2? Yeah. 500 $2, that's, wow, 500 $2. Oh my God. 500 $2. That's about $100, I say, that's $100? Yeah, 100. Come on, man. Try again. Try again. Try one more. Alright. So I say 500 $1, $500. Yeah. $2. 500 $2. $1,000. Yeah, man. Yuh get it. Yuh get it, man. Give mi credit. Respect, yuh hear? Bless. Yeah, man. Hey, we deh yah with it? Say your name. Bravo. Bravo, di phone card man. Yuh see mi? We ask yuh a simple question, yuh see mi? If 500 $1 and $500, how much a 500 $2, how much? Can check it? Yeah, man, go on. 500 $2? Yeah, 500 $2, how much? No, yuh can't use a phone. Yuh can't use a phone. Yuh can't use a phone. 500 $1. Yuh have to check it in your mind. $500. How much is 500 $2? Try, man. Know it a buss yuh brain, but try. Catch mi deh, catch mi deh. A few moments later. 500 $1. $500. How much is 500 $2? Try, man. Yuh got good school, yuh know, brother. 1 hour later. Yuh did give up? Yeah, can I go check it? Too much. Yuh can check it in yuh head, man. Check it, man. Yuh must see, look here now. 500 $1, $500. How much yuh think 500 $2, man? $1. 500 $2. Mek yuh mek a guess. $1,000 yuh answer? Make a guess. $1,000. Thousand? Yeah, man, yuh get it right, man. Yuh see, even though yuh tek long, but yuh get it right. Yeah, but respect here, bravo. Yeah, man. Phone card, man. See him deh? Tell we yuh name. Thierry. Thierry. Alright. If 500 $1, yuh see mi have 500. How much a 500 $2? 500 $5. 500 $1, 500. How much is 500 $2? Number 10. Hey, yuh waan try again? Yeah, yeah, man. Alright, try again. Try again. Try again. Ah, mi got 500 $1. $500. How much is 500 $2? 500 $2. 25. A mascot. A circus yuh waan. No, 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 no. Alright. Mi give yuh one more chance. Yeah. Yuh see mi, just tek couple seconds and think bout it, and then yuh answer. Yeah. Him seh him get it already? No. Try, man. Mi a try, man. Mi a try, man. Look, yuh know, look, yuh know. Yeah. 500 $1. 500. $500. How much is 500 $2? $2. Yeah. Try it now. 500 $2. 500 $2. Mek a guess, man. Oh, 50. Usher him out. 50? Alright, yuh get two chance, yuh get it wrong, but Yeah, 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 yeah. Respect it, yeah? Yes, fire. Alright. Alright, we are going to the supermarket right now. Yeah. Forward, yuh show us forward. Alright. We here with, I mean, we here. Nikita. Alright, Nikita. Nikita, if 500 $1, a $500. How much is 500 $2? 500, yes, sir. 500 $1, a $500. How much is 500 $2? Yeah, take some far, you know. Okay. Alright, just tek yuh time then. Tek yuh time. 500 $1. 500. How much is 500? But that video, you know, 'cause we can't check good. 500 $1. 500. Try, man. Yuh know she a get it, yuh know. Ask the question again. I know. Yeah, yuh check it already? 1,000. Alright. 500 $1. Yeah. $500, alright? How much is 500 $2? She get it, we a give her two credit. Yuh seh? $1,000. $1,000 yuh answer? What's the answer? Sure, like. Yeah, man, yeah, man, yuh get it, man. Yuh get it, yuh get it. Yuh get it here. Thanks, here, mommy. Alright. Hi, good evening. Yeah, yuh seem like a bright little girl. 500 $1, 500. How much is 500 $2? $1,000? Aye, she get it. She get it. She nah no phone, so we can't get her. She nah no phone, but thanks anyway, yeah? Where your mommy? Some nice girl, like I said. Alright. Take time. Take time. Oh, I need that back. How much you got? How much? Three? Can't three. Yuh get one, yuh get Bravo. Poor somebody. That man deh deh seh yuh get the woman and the girl. Just call it five. Then yuh put the little girl. Tell we yuh name. Andre. Andre. Yeah. Alright, Andre, if 500 $1 a $500, how much is 500 $2? Two? Yeah. How much is 500 $2? Three. Three? Yeah. No, alright. Think bout it again. That wrong. Think bout it again. 500 $2. One? We gonna ask yuh one more time. Just tek couple seconds and think bout it before yuh answer. Yuh see mi? If 500 $1, a $500, how much is 500 $2? Four. Him seh four. A wrong answer that. Alright, respect anyway. Yuh waan tek a try, mi boss? Awesome. Yeah, so far wi ask five somebody, yuh see mi? And wi a look fi five more person, yuh see mi? Just tell mi yuh name. Nucci. Alright, wi deh yah wid Nucci Dan. Yuh see mi? If $501, $500, $502, how much? $502, almost thousand. Wonder why you turn down the See what I can ask, yuh nuh want a credit. Boss, yuh can't give it. Why yuh seh yuh nuh want a credit? Wi done give. Good man. Alright, respect. Yeah, yeah, credit, yeah. Alright, wi ask a couple persons so far. Yuh see mi? How much right answer wi get? Six answer. Two, two, two line, two, two. Alright, three. I think four somebody get it right so far. Yuh see mi? Four somebody get it right so far. So wi deh yah, a go and look and see if wi see nobody else, yuh see mi? If wi can ask no question dem. Wi see couple people, but dem camera shy, yuh see mi? Dem nuh waan come inna di video, so yo, wi deh yah, and wi a go and look, yuh see mi? Alright, see yuh find somebody. Yuh find somebody. Alright. Alright, just tell wi yuh name. Paula. Alright, Paula. If $501, $500. Much is $502? $2? Yeah, $502. $1? Think bout it, yuh see mi? Think bout it. Yuh see mi? $501, $500. How much is $502? $2? Can't spend. Much? Can't spend. How much is $502? Yes. $501, $500. Tek yuh time and think bout it. Wi a go ask yuh again. $501, $500. How much is $502? Yuh know where phone at here? Better yuh go a yuh bed. Remember. Oh, yeah. Tek yuh time and think bout it. Yuh nuh want dat, man. Yuh nuh want dat. A few moments later. Baby, dem, yuh know what I mean? Listen, yuh give up. Yuh give up. Alright, thanks anyway. Yeah, thanks for trying. Yuh shoulda get it right. No, she didn't get it. Alright, just tell wi yuh name. Jerome. Jerome. Alright, Jerome. $501, $500. How much is $502? 1,000. Ah, respect, respect, boss. I get it right. But who have the credit? Baller! What yuh seh, Digicel? Ah, give mi Digi credit. Respect, yeah, my boss. Yeah, man. Just tell wi yuh name. Flamingo, AKA Bududu. Flamingo, AKA Bududu. See, credit there, ah, yuh see. Wi ask yuh a question, yuh see mi? If yuh get it right, wi a go give yuh a credit. What kind of phone yuh have? Digicel or Lime? Digicel. Alright, Digi. Alright, if $501 or $500, how much is $502? No, $200. Alright, dat wrong. Wi ask, wait. Think bout it before yuh answer, yuh see mi? $501 or $500. How much is $502? $501 same way. No, no, no. Yuh just think bout it again. Wi a ask yuh, it'll be the last time, yuh see mi? 500. Look pon it, yuh know. $501, $500. How much is $502? $5,000. Boy, if yuh don't get. Yuh get it wrong, yuh see mi? Respect fi trying. Alright. Budu. Yeah. Sherika, wi deh wid Sherika. If Sherika, if $501 or $500, how much is $502? $1,000. Alright, yuh see, it simple as that. She get it. She seh $1,000. She get it right. Yeah. See, yuh wanna see that? Digi? Yeah. Yes. Thank you. Alright, then. Alright, thanks, yeah. Yuh wanna shout out yuh Insta? Shaniqua S. Campbell. Thanks, yeah. Yeah, wi deh yah. Reach di end a di video, yuh see mi? So, yo, don't know di people dem weh a watch di video, just like, yuh see mi, share and comment, yuh see mi? Mi a go put mi Insta right yah so. Don't forget to subscribe. So mi put mi Insta right yah so, unu just go follow mi pon mi Insta, DM mi, Yuh see mi? Gi mi di ideas, yuh see mi? How mi can do, yuh see mi? 'Cause mi a plan fi do more a dem video yah. So just DM mi pon mi Instagram. Right yah so, yuh a go see it right yah so. Yuh see mi? Done know. And follow mi and DM mi and mek mi know. Check out Five Star TV, yuh done know di ting. Yeah, yuh done know di ting, yuh see mi? So just like, comment, share, subscribe, yuh see mi? Yuh done know di ting.